Aleluya! Mukama waitu asiimwe owabusheesa turi abahuriire. Ninsiima Ruhanga ahabw'embabazi ezo. Obu twa manya ow'eishe-emwe ku oreeba eizooba, okareeba omushana ogu, okareeba omwirima gwarugaho niiwe amaisho gaawe garikureeba, okeekwata okashanga nooshusha omubiri ogu nigushaasha, osiima Mukama. Mbwenu nimbasiimiraho Mukama, imwe Ruhanga abu yaabusheesa muri abahuriire. Aleluya! Munyikirize. Amaziina ni Rev. Azepiso Natuhuriire. Omuriisa w'oburiisa obwa Humura kandi omureeberezi obwa Rwenzori omu Kyegegwa disiturikiti niyo Kyegegwa Town Council oburiisa obwo niho bukushangwa na headquarters za kidiikonare niho zikushangwa. Ninsiima Ruhanga ahabw'omugisha ogu naheebwa aha TV West okubaasa kushaba hamwe naiwe omu kasheeshe aka. Mbwenu tutakashabire, reka tuhurire ekigambo kya Mukama, iwe oteekateekye omurimo gwona ogu orikwenda kukora omu izooba eri, ore eki kurikutugambira. Ebaruha egyo Paulo eyahandiikire Abakolosaayo, eshuura eya kashatu, Nigwo mushororongo ogwabiri na ishatu, aho niho ndikuza kushoma. Ebaruha Paulo eyahandiikire Abakolosaayo, eshuura eya kashatu omushororongo ogwabiri na ishatu, nigugamba guti, Ngu kyona eki muraakore, mukikore mwihire aha mutima, nk'abarikukorera Mukama, kunu ti bantu. Aleluya! Ngu iwe kyona omu izooba eri eki otebeekaniise kukora, Okikore oyihire aha mutima. Ow'eishe-emwe, abashomesa baitu abarungi abaaza kutandika kushomesa abaana baitu, nimbeshengyereza abari okwo omu makiraasi nimushomesa, abari okwo omu mashomero, shomesa omwana oyihire aha mutima. Oshomese ogwo omwana omanye ngu torikukorera muzaire we, kureka nookorera Ruhanga owaakuhangire n'owaahangire omwana ogwo. Haleluya! Omu ofiisi omwe ahu ori ow'eishe-emwe, kora oyihire aha mutima gwawe orikukunda eihanga ryawe. Nk'owaarihiirwe Ruhanga waawe, na ofiisi okagihabwa Ruhanga waawe, haza Mukama akuheereze omugisha. Aleluya! Iwe omushaho ori omu irwariro, ori aha kuragurira, aleluya! Kora nk'orikukorera Mukama, haza Mukama akumpeere omugisha. Nangwa naiwe orikubuurira engiri, maagi obuurire nk'orikubuurira ahabwa Mukama ogwo owaakwetsire, haza naija kukuheereza omugisha, naakwongyera amaani g'okukuheereza. Manya naimwe abari aha TV West ab'eishe-emwe banywani baitu, imwe abatutsya ebyafa okwo aheeru, Naimwe mukore nk'abakukorera Mukama, Mukama naaza kubaheereza omugisha. Beitu nookora ota ku orikukorera Mukama? Niiwe waaheza kutandika orunaku rwawe, byona ebi orikuza kukora eizooba eri, puraani ezi oine, engyendo ezi oine, obusaasi obu oine, nk'oku orikwehurira, nk'oku orikuteekateeka, byona obitaire omu mukono gwa Mukama. Nibwo oraakore nk'orikukorera Mukama, otabitaire omu mikono y'abantu. Wishemu otakora ngu abantu bakusiime. Abantu titusiima, nitusiima kakye, kwonka Ruhanga waitu naasiima nk'oku waamukorera. Haleluya! Iwe orikukorera Mukama, okakora emirimo yaawe nk'orikukorera Mukama, ebishushani ohairwe omugisha, kandi Ruhanga akumpeereire omugisha, kandi agumizemu naakuheereza omugisha. Iwe waagira waahabaho kakye orikwenda kukorera nk'orikukorera abaana b'abantu otatairemu Mukama, Hati okahuguuka okagaruka aha buteeka, Mukama akumpeere omugisha omu izooba eri. Haleluya! Imwe sisiimuka, puroguraamu eriyo neegarukaho. Buzimazima egyo eshaara ei mwatandika nayo, n'ekigambo eki mwatandika nayo, nimbankiza kubahaisa omugisha. Mukore nk'abarikukorera Mukama, haza Mukama abampeere omugisha. Eiziina rya Mukama risiimwe kandi rihabwe ekitiinisa ahabw'eizooba n'emirimo yoona ei turaakore. Ruhanga twena twaza kukora nk'abarikukorera iwe Ruhanga owaatuhangire. Haza otuheereze omugisha. Mbwenu ka tushabe. Mukama, nitwongyera kukusiima kandi nitukwebaza ahabwa byona ebi okora n'ebi otubaasisa, Taata omunyambabazi. Nitukusiima iwe Ruhanga Mukama, owaatuhaire emirimo y'okukora, owaatuhaire amaofiisi arikwera, owaatuhaire obujunaanizibwa arikwera, owaatuhaire obwebembezi arikwera. Mukama, nitukusiima ahabw'okututamu obwesigwa. Mbwenu twikirize Mukama osite Omwoyo Orikwera omu izooba eri, Taata omunyambabazi, tukore buri omwe eki araakore kukimbisa eiziina ryawe. Akore naijuka ati, Ninkorera Mukama, ahabw'okuba nyowe akaire nkaza kuhika ninduga omu nsi omu, ebintu bya Mukama nimbitsigaho. Mbwenu ninkweshengyereza Arikwera, reka omukono gwawe guhike n'ahari abo abataine maani marungi. Ninkweshengyereza iwe Ruhanga Arikwera, reka otubaasise omu rugyendo rw'ensi egi Mukama, omu mirimo ei waatukwasize, haza eizina ryawe rigume nirisiimwa kandi rihimbisibwa kandi rihabwe ekitiinisa. Osiimwe ohimbisibwe, iwe Ruhanga ow'abahuriire, iwe obaasisa boona. Mukama reka ndeebe omukono gwawe omu matungo, reka ndeebe omukono gwawe omu bizinesi, reka ndeebe omukono gwawe omu maofiisi, reka ndeebe omukono gwawe omu ntokye n'omu misiri, omu siizoni egi reka ndeebe omukono gwawe Taata omunyambabazi, omu makanisa gaawe ndeebe omukono gwawe Mukama, haza engiri yaawe ebaase kubuurwa, haza eiziina ryawe rimanywe omu mahanga goona, omuri iwe Kristo Yesu Omukama waitu. Mbwenu iwe wiimutsya omurimo gwe okaguta omu mikono ya Mukama, okagamba oti, Ninkorera Mukama, reka nkushabire omugisha. Mukama abaana baawe nimbashabira omugisha. Egyo emirimo ei bakora buri izooba ninkishabira omugisha nti Iwe Ruhanga obaheereze omugisha. Nangwa n'abaana ba TV West aba batuhitsyaho amakuru, Mukama nimbashabira omugisha. Nigwo omugisha ogwa Ruhanga omushobozi wa byona, Tataitwe, Omwana, Omwoyo Arikwera, gube ahari imwe mwena gubabaasise omu murikukora, gubahaise embabazi za Ruhanga, gubebembere imwe abari aha ngyendo, gutabarugaho okwo omu maka, omugisha ogwo gubagumeho hati n'ebiro byona.